¿Qué tal amigos? Un cordial saludo para todos ustedes. Estamos aquí desde este hermoso lugar, el lago más bello del mundo, el lago de Atitlán. Desde Guatemala recibo un cordial saludo de su servidor Freddy Méndez, saxofonista. Así que quiero compartirles un fragmento de esta pieza musical guatemalteca titulada Cobán. Un cordial saludo para todos.